Abatuura nibagira ngu batwire nibaraba omu kugumirwa ahabw'amaizi mabi kwonka hati baine amatsiko ngu obu babona amaizi embeera egi neeza kutereera. Amazima eigombora rya Busiriba tumazire obwire bwingi turikuteganisibwa eibura ery'amaizi marungi. N'obu kiri ngu aha rurengo rwa disiturikiti nka omwebembezi ori aha rurengo rwa disiturikiti, ripooti neeyoreka ngu turi aha bucweka 75 kureba ngu twatunga amaizi, water coverage, aha rurengo rwa disiturikiti. Okurugiirira aha batuura, endwara ezirikuruga omu maizi mabi zibaire zaabakabize batakwosha mu marwariro. Ekicweka disiturikiti ya Kamwenge twine kushoma na munonga World Vision ahabw'okubaasa kuhika kukoraga amaizi ga sisitimu omu muruka gwaitu gwa Kahondo omuri Busiba Sub County. Busiriba Sub County niryo eigomborora rimwe amagomborora abiri yoona Bwizi erituura ritaine amaizi. Kwonka ahabw'okugira ngu World Vision yatuyamba yatukoreraho omuruka gumwe hati twatsigaza emiruka ena etaine amaizi. We still have gaps in schools and institutions as far as sanitation is concerned, so we still have gaps in sanitation facilities like latrines and the incinerators. Amaizi aga gatongozibwe rdc wa Kamwengye obwo akwataniise na World Vision abatairemu sente okugombeka. Habw'amaizi marungi aga mpa agu baatureetera, eky'okubanza baakwata ahari gavumenti baagiyambaho baagiheereza omuzizi. Muteere World, mwongyere World Vision engaro z'amaani munonga. Mu spirit ei bareeta private part, public private partnership, this is the way to go. The project we are going to hand over costed us one over 1.1 billion Uganda shillings. Kandi ngu amaizi aga agu barimu nibenda kubaha gahingwize shiringi miriyoni 11. Kamwenge as a cluster we are part of the World Vision target for 100% water coverage. Ngu World Vision eyetebeekaniise okutuheereza amaizi kuhika aha bucweka igana aha bundi. Ebyaro nka Kipuchu, Kyemba, Kamarere, Kirumba hamwe na Kitwe nibyo birikuza kuganyurwa omu puroguraamu egi aha byaro ebirikuhika 36 eby'omu gomborora ya Busiriba. Gashakwa Anthony Atwine.